our side ended po athimalaga urgent Election Commission of India pen Code of Conduct do's and don't po ke claim nang ji ke claim nang ne po alam dak itum panang pilo la solong number 1 a paragraph along the top like announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones etc which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Daki pula pohelo concession kipi namane nang tum puan kipi nang yi 100 pharu be pinang yi do phokep anang pichot no pelaktusan na program lapen arni sihat ilitum a chief minister kaningje tekang ration card lapen ke Orunodoi ke do atum an aphan ke ason ki pipe joy pik po walam la he hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct karkan sikan jil la si la ke son ke jokta la ruling party atum paningje long nang ni ap ruling party atum ningje long le pusila dake pu akapre ka tom han pupe ba akapre ka tum ge sanction da un eda jikadi la palang litum sanction un ke la sialang litum han la ke ningje long le la ke pusila ke illegal lo la ke aron realam lo pusida kaningje paningje long nang ni non ningje varat jong si BJP tum ningje varat lo te ilitum khang dun vek nang po la pen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made. Review by political executive like minister atum hai hui EMC MSC MLA MP atum hai hui lapen ke processing of beneficiary oriented schemes even if ongoing should be stopped till completion of elections. La processing election to get processing application to get hala application ka submit tang tu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atu a application ta non account and edit nangji la election tang te ticket pusidak ke tok do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atum kam ke claim tang contract work pini halai hui ang sita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abang ke lake election tang det ticket claim long le nang jite pudaga pudo commission la election commission a permission and back nang ji jong si urgent upay we lake claim back nang popular tante la son ke dupok tikia por earthquake do mene lapen tomon ke the do disaster ason chini un e aprang ben chini ne pin ben akisum son doji mene po son hutke pinang itema seta la bangke commission pen election commission pen a permission nang vekji these include works under the member of parliament Rajya Sabha members local area development fund for MLAs MLCs local area development fund MLC pulote lake member of legislative council pulo non dak ilitum ke MAC ason po MAC CMEM atum anta hang a scheme ta non pe claim long nang ne lapen nitum son ng people son a scheme ng sanction po puke asap ta lang litum ningje long li a power la son a power ke do atu ka sanction a power ke do atu
non ilitum independent ki thur ke hai helang atum ke laga power abe ilitum ke lage la itum man ningje nang ni pupe seta alang litum power ke do to man ke lake ningje long li ladak la hello ke to. However, if a work has actually started, that can continue. La kam ke claim bom abang ke dak tipugel. These works can start only after the completion of election process. La ke claim bom akam anta election tang det an si claim bom chot nang ji kuya. Daragi pu. La si la so lama bang non itu masih EM atau manta lapen ke MLA lapen MP atau lapen ke minister chief minister tentang ningje berarti itu son pape claim po son claim po laan ke lake election ke cepe haji alang litung jak kong do pot non make las election ke cepe haji apan undue kopul maho undue opportunity alang litung ke end lo lake lasi lake undue opportunity mane ke long ledet nang ji opportunity long ledet nang ji our side alang litum la so our side ke en lo lake chok che paning ye long nang ne ku da ke pu la hello la pen non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se che dan lake ka che lem kang kali a ja ka tum ke election ke thur pan se ma tha chot election ke hai po arleng ke the che plan po pan se ma tha chot arleng ke the kali law thing ke MLA MP minister chief minister kado enta government servant lagi itu government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban itu non nelita sarkar public atum aban sige plan dunia phansi non election ki thur ko people lo aban athema public atum ke kado government ke delhi ki dam rake claim dam ji un la si ilitum ing vai lo niliphan na ing vai non pulo na ing vai lo te ni hai det lo te alang litum ke claim kang tum kam an kon not a department na ma kopia ministry along ma kon not a hospital along ma la anta nili claim pipet nang po laki la hel la pen claim pipet po la pen autonomous state ke long vek ye phan ke lake claim vek po sik sidul ka pang tang vek ye phan ke lake claim vek po la pen sik sidul ajak kong kang botang pot anta ka chelong tu edi dia pan claim back po la pen ke lan chot takalilang di mahasao pan MLA number ka pe bad dia pan la pen MP ka prek hada ki pi dia pan dum claim back po la pen di mahasao long non ponchart si pedokok lo hada autonomous council ka leader lo halada la ponchart aku ka pe war tu pi dia pan la pen aku autonomous council ke long to vek ya pan di mahasau ta la si hadak ta ni claim vek po la pen eston alam ningduk apar ningduk alam aprang hut ke number 3 di pu ST autonomous district constituency pu si pu autonomous alam thedo non ke la BJP atom autonomous alam the bang warchor lo non ke autonomous ka leader lo itum general ha plain district along ST atum han ka reserve ateng si dakwi thurong lo la port nilitum nili hailote itum autonomous constituency ako ke long to vek dia pan claim vek po la pen do olang ke claim kang tum development ason apatay batay lo ni ningje university ta West Karbianglong ta do nangji la pen ke di mahasau ta university do nangi medical college ta di mahasau ha flong ta do vek nangji la pen medical college West Karbianglong ta do vek nangji nona mat ke itum east pen dam lo te bang district kap jet si itum emithang district ti dam long ji tt la port ilitum hatakta university la pen medical college ta do nangji la pen la district ke thomang bom pharmacy Kathar pharmacy school B vek nangji la pen B vek dia phansi ni li claim vek po athema iltum pharmacy a school ka por helong le pen na job pharmacy ke do an do wai ke jor an bang ke chia tum si joy jor chok ape halatum akipu alin si itum rong so ke thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a date ke dam tang a do wai pi ni si jor varati
la kapa ve det japan dum ing long arat pharmacy kang pulong et japan do wai ke jor long et japan neli pharmacy a school ta la do district ke thom long ta li bive ko na pen hamren ke college ave engine sumemi tipuge district headquarters puhada college do ta ha atok ha bit aju college putin mi la si non handakta mesen college a hostel pen girls hostel pen boys hostel pen la pen principal professor atum a hostel a quarter mesen kim pivek po la bangke ke claim vek na yalam la pen non ma LP school do chot po ME school ka ve pen a job LP school ke pas tang atum arta ningkan krehini ningkan kre thomatu akahelo ni kilometer cap crazy an akeng keng dam nam habit aju phere meme commanded kidnap that meme so marapan la pot lage LP school ke do thai an ke ME school da bivek po ha the dung aphi ke akahelo ke dam la lesson ka prek lo lage heno halata heno setala bang ke an phere meme melo setala pot si LP school ke dua thai an ke ME school ke bivek po la pen hospital ke bivek po to war ka ve thai itom ha kungri piason jinam veliason la pen ke ha borpung tarapung son la pen singhason along ya dipo hala jolin la pen ke wongjang la pen ke ha jirka intierong lang meglu lang beri ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nilitum to war bangke silam lakpo la pen ke lan chot takalilang halada ku kip aphan ke plum po mat karbiatum nang kathuruk amat la congress la pen BJP tu karbiatum a polling station la pen karbiatum a school anta dak long nit la pen silonia long van la amar halatum non ke vote nang pi dunji aphan school nang dunji aphan kilometer troxi kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ke kuki ke plung pu ama karbiatum kanrong komat lo lai ke claim dun la ke litum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum ha bang so ta aning ki tipu ko pisi nang tum dak habit ke dona po pu dak pen dam serak no dam de te police nang nepo pu son si ka pa pere tu pu hala ke karbiatum a ron ka chete ni de apot lo la ke la pot si ni tum bang ke non nili power long le ko sita nili jer kain tierong ta polling station ako pon tu det lo la pen nili hala Pherangke tierong hala Dr. Lipson rong pieto marong ta ako polling station ako pon tu det lo la pen tar long abang ke akimi polling station ako silam tu det lo hala ka prekan ta ka silam dia pan itu application PF lo non election tang lo te hala anta ako pe do tu lap bo son thak si along arjulong ulo non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station la pilak pu amethang polling station long amen ave ko nak lo de chirita thenglong li la pot si non neli non nang litum pen ka choning ri kang tum nang litum ta lamba je thang non rong asara tum an la pen ke servan kep atum an la pen hala kuki atum tame dimasa atum tame la pen rengma atum tame syam atum tame garo atum tame khasi atum tame langlu atum tame alang litum amen non amache langdun serak nang yi polling election office along amen cepe do serak nang yi do ke do posipu amat online pen ke claim amat amen da ke do nang yi apot bang ha Rajasthan nang klang rong ha Gujarat nang klang rong la ke la BJP tong ka bojat lo tribal atum election ka pe vote ka pe jok long le det ya fan si la ke claim lo online ke join muchot akam putang det le non sum muchot akam pe polo na claim rong la pot la ke ilitum che chak nun dang nelo rat ke do ana tum thur pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang le letik ke nang litum amen hala polling station ko nat ma ke do hala dag nang itum che pon tu serak no la ke claim serak masilo la pen BLO tum hanta choning rilo alang litum phere re pin pen
athema itum kei aron si kecedang la pot si BLO tum ta pheri repin pen non amat la voter list along amen ke chepe do to add Japan rat atum phan inglong arat tum phan than vek nangji osomia tum phan adivasi atum phan than vek pape claim vek nangji la pen APHLC tum phan an ke CC committee tum la pen PS committee tum phan na choning ri lo alang li tum ta thur pak nang pola so kam ke claim ji ke athema ron ke chidan pule hilie ve pule ko busi ke ka hai ujela ma itum vote hello hile lo kente ahile ve pulo te lage ron ta hai udi lo lage ka cheteng men lo ka hai ne de di non hoke la potsi choning ri lo ko ka cheteng pule lo te lata lage violence se plan tu de le pogante in sam jing ben se claim nang ye pot la vote ki pilong ve ya phan ka du ta claim pro nang inon autonomous state tu ke lage ke long vek dia phan ke la thue ni tu ke claim vek po dakar biang long akaprek di mahasau akaprek tami la tuke alang litum akaprek sinangi ponda akaprek tami alang litu jata lapen aku hala mo pen kipu ponchat hadak bikok lo ko hedi dakta nang biji afansi nelitum ka chinia tengke DC office dak bibe ha birla long sige pon la DC office ke la ke जिला परिषद से बीजेपी पंचायत ऑफिस से बीजेपी लाके आरलो पेन इतु चीनी दुन के लासो पापे क्लेम लोंग ले देत नंजी जिला परिषद पंचायत के दाक पापे वन लोंग ले देत नंगी अथेमा जिला परिषद पंचायत के वन लो पुलते लाके कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 243 M लापेन ZC सी लाके कारकान लो लापेन पंचायत अल्लो सेक्शन 1 1994 एंड इनकान का सलाम अ पंचायत अल्लो सेक्शन 1 से लाके कारकान लो lapen ilitum a culture ilitum ateng ajutang an ka pivir dia fansi la ke claim lo la posi ponchat ke la ke chia tum a ponchat abang ke pedulong le det nangi ilitum hala article 243 D along ke top ilitum tribelatum a ponchat la ke kuki ke tulsung waisa pulo rengwa ke injing tirubunio songsat wen pulo lapen ke ring ma dengan injing tiru punya somsat ben pulo kukia tungge tulsong waisa pulo lapen dimasa tungge raji nei sokho pulo lapen khasia tungge darbar snong pulo lapen garo tum akhing nok ma pulo syama tum mukpom chauhuban pulo halasi donangi lake constitution along ke tok do lake ni tum claim vek ko election hai lake lapen lan ta chot karila खेती के क्लेम अकाउंट दी अथेमा किताब लोग का तक लो इधर के चिराई पुलते खेती क्लेम पिक नंगी लापेन दुकान दो पिक नंगी पहाड़ा के तक अथे दुकान ये दो पुलते इन लोंगले थाक्सी इंगी जी के दी लापेन के लोंगले आ थाक्सी हेम तक किम जी के दाक्सी इंगी थिप जी योगरा नंग थारली ले लो खेती क्लेम ता लोंगले लोंगसी इंगी क्लेम थिप जी के अंते योगरा नंग थारली ले लो ला पोटसी इधर के चिराई पुलते नॉन aru nong ching di ta nang le thule po ile tom kheti claim bek nang gi la pen ke dukan do bek nang gi dukan ka pe dolong dia phan kheti ke claim long dia phan ne tu ma pang ke election ke hai lo te thur pak ko claim bek pala thuke la pen ke riso o karjang atu non dak pen kat nang et lo ha Chennai Bangalore Mumbai Delhi bethe kat nang lo hadak thi ta thi lo किथिया पुम न सेवन लोंग ले देत लो दो पिक लो आजहा तुम पे नंग सुत से काट लो ला सोन ला कि तुम अपडेट अखे के वीर अकाम लके ला पोटसी ला नॉन हलदा कचों दाम अतुम फन अन दाकार बियंग लोंग di mahasau angpong ni तुम अवर साई पी रेपो ला पेन के दुकान के थे के दो या फन हार्डवेयर दुकान के दो या फन कलर के जोर दुकान के क्लेम या फन electrical goods adukan aphan peri ke joya adukan aphan ni tum ki piji loan sita ni tum pidet polar risomar o karjang kantang business ke claim tek atum an sita ni tum choning rilo aprang teng bacho be nang ni loan ke long ye phan pomat enaman mohaba anur ka pre ka phan pang ni rong la pusana account la ke claim nang ni lo hakit che dom phan dukan long pang ni thurong pulote la ka thang da le velo sona bangi
Keti claim puta along le do ma keti hamang kecil tu bapak claim wrong po bangke lah ke claim nang nilu emitang si claim nang ji lah tu ke terak nang ni lah ke bang Amerika te hidi ke claim mathatha ki abigha si achi risi suri troxy dono munit keti claim hada ili tu ke theng the it la terak bodi Kiduk pun nang sini dia napu. Ini tak duk edlon tak. Sita itu ni theng kita hai he budi. Amerika te kilometer theng sai se ti lu ada ke. Israel telah putak tak lu. Lapen an ke chuhut Amerika long. Lapen Israel long. Ni tu ni dam vek lu. Kai ta theng ki up ili tu pupu har lung pen la son har lung pen nang bidun kok ti lu ada ke. Lagi tesere bukan ni lagi. An ti long si nang pi hada ka an ta abe tu dak ken ti dia hada ke him la pen la theng ke sai sel hada ke. Thirak nang ni lu lagi karbi ing long arat tu an ke. Kati ki ja pa. Ason api pang reng nang ji. Chelong chai nong ka pang reng ye phan ni tum claim vek ji. Athima chelong chai nong pang reng lete. Ho ora vede ke di. Hi pen si ho or che plang hi ke di. La penajok initum along lenon ho or kawe sai selo la posi chelong chai nong pang reng pik nangi chelong chai nong pang reng pulote lang dun pe min nangi han ametang pachupan na papikien nang reng te reng popo kama bang kali sona bang kali la pen ilitum bab ki